Иккис бэссиһин эрэр кинигэбит бүгүн эмиэ сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох, дириҥ ис суолталаах кинигэ. Ол курдук биһиги бу сэрии кэмэ төһө даҕаны Саха сириттэн ырааҕын иһин кини ыарахан илиитэ бу хас биирдии оннооҕу саха дьонугар оҕотуттан уруутуттан тутулга суох сүрдээх ыараханнык таарыйбыта. Ол курдук сэрии кэмин оҕолорун ол ыар сылларын биир киһинэн сирэйдээн ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт мэлдьи өрүү харахпытыгар көрө сылдьар бэйэтин доруобуйатын тыгар кыһаллар тымныы да буоллун, кыһын да буоллун, хаар да буоллун, самыыр да буоллун мэлдьи дьэ хаама сылдьар бу Андрей Степанович Попов туһунан Тостубатах үнүгэстэр диэн кинигэ эмиэ Дьокуускай куоракка Даня Алмаз диэн кинигэ издательствотыгар 108 страницалаах 100 ахсаанынан эмиэ тахсан ааҕааччылар болҕомтолорун сүрдээҕин ылла. Онон бу саҥа кинигэ тахсыбытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Кинигэни бу ытыктыыр, убаастыыр киһибит Андрей Степанович кини чугас аймаҕа, ол курдук Андрей Степанович аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт киһи уола уһун уһук Уйбаан диэн Иван Михайлович Попов диэн киһи бу Андрей Степанович олох тылыттан кыратык эрэ редакциялаан суруйан таһаарда. Бу уһук Уйбаан бэйэтэ сүрдээх сахалыы уус-уран тыллаах өстөөх киһи ол курдук хаха тылынан ааҕааччылар кини сэһэннэрин, романнарын, кэпсээннэрин сүрдээҕин аахпыт буолуохтааххыт. Ол курдук дьон болҕомтотун сүрдээҕин тардар. Ол курдук бу кинигэ эмиэ сэһэн ахтыы диэн жанрга оҥоһуллан таҕыста. Онон бу кинигэни уларсан ылбыт ааҕааччылар уонна биһиги библиотекабыттан эмиэ уларыстаххытына бу быыччыкайкаан кыракый өндөрүүскэ уолчаан сэрии кэмигэр алта эрэ аһаастаах. Биһиги билигин бу детсадка сылдьар оҕону кинини бэйэбит дьэ таҥыннаран, аһатан ыытар эбит буоллахпытына бу сэрии кэмин оҕолоро ол кэм оҕолоро бары ураты туспа түргэнник улахан дьон буола улааппыттара. Ол курдук биһиги холобур оҕо сылдьан герой оҕолор тустарынан ааҕар эбит буоллахпытына, бу сэһэнтэн сиэттэрэн көрдөххө, бу Андрей Степанович кырдьык даҕаны герой оҕо буолуон сөп эбит. Бу манна кырдьык чахчы документальнай буоллаҕына оннукка да түһэриэххэ сөп эбит диэн мин, мин хайдах эрэ сыаналаатым. Ол курдук кини аҕата ыраах бу Бүлүүчээн Мэйик диэн сиригэр үс сүүсчэкэ табалаах киһи оҕото бу алтаһаагар сэрии буолбутугар уолун үлэлэтэ илдьэ барар. Ол кэмнэргэ бу аҕа уолугар хайдах сыһыана көстөр. Ол курдук хас биирдии кини уолун кытта кэпсэтиитэ, уолугар кини этэр тыллара барыта бу уол оҕону тулуурдаах, тулуурдаах, кырдьык даҕаны айылҕа оҕото буоларыгар кини инники өтө көрөн оннук иитэр эбит. Ол курдук оҕотун күнү быһа ачаалатан, атаахтатан ырытынарбакка балтаһааста оҕону чахчы эн үлэһит киһи буоллуҥ, миигин кытта тахсан үлэлээ диэн илдьэ тахсар. Ону чахчы дааны кыракый өндөрүүскэ бу мин улааттым, барбыппын көтөхтүм, аҕабын кытта үлэлии тахсыахтаахпын диэн тахсыһар. Ол кэмҥэ дьэ сэрии буолбутугар дьэ бу Бүлүүчээнтэн Хунтаарга киирбит дьоннор аттарын уонтан тахса Хүбэттэ аты бу алтаһаастаах оҕону кытта кини аҕата эмиэ төттөрү дойдуларыгар таһаараллара эмиэ туспа сүрдээх үчүгэйдик ойууламмыт. Онно уолчаан аҕатыгар этэр, мин атаҕым таҥаһа суох, ийэм этэрбэспин бириэмэтэ суох буолан тикпэтэҕэ диэбитин аҕата хайдах бу бачча хаастаах бачча оҕо эн ол тыыннаахтыы бу кумаарга хиэтиэҥ до ото атаххынан илиигинэн хапсыныаҥ буоллаҕа диэн этэр. Дьэ онуоха уол ытаабакка хоҥообокко диэбиккэ дылы туох баар бу хас да көстөөх сири дьэ Бүлүүчээн сирин билэбит дии үрэхтэр быыстарынан туундара курдук дьэ оннук гынаннар дьэ бу Хунтаарга кэлэннэр төттөрү бараллар. Ол баран иһэн кырачаан уолчаан утуктаан ууга охтон түспүтүгэр бу аҕата химмир чугастык ханыыр бу оҕотун уонна сүүрэн кэлэн хайа туоххун өлөрдүҥ диир уонна уол туохпун өлөрбөтүм диэбитигэр уол киһи оннооҕор уутун кыана туттунуохтаах диэн бу кини эппит тыла кини өйгөр хатынан хаалар. Ол аата уол кыра ааттан тулуурдаах, туохтан даҕаны иҥнибэт, бэйэтин кыана туттар буолуохтаах диэн өйдөбүл эмиэ киирэр. Ол курдук аҕатын тылыттан биир да тылы туора тахсыбат төһө да аһылайбытын иһин кини аччыктаабытын иһин аҕам маннык диэбитэ маннык үлэни толороор диэбитэ диэн туох баар күүһүн кыаҕынан барытын чопчу толорор ону тэҥэ кини айылҕаттан эмиэ ураты өйдөөх оҕо эбит ол курдук сэрии кэмигэр бу колхозтартан бу артыаллартан эдэркээн уолаттары аҕалары сэриигэ ыыппыттарыгар кинилэр оннуларыгар бу оннооҕор алталаах кырачаан уолаттар кыргыттар бу ийэлэрин эбээлэрин эһээлэрин кытта бу үлэҕэ бииргэ туруммут турдахтара дии онуоха бу кыракый өндөрүскэни ол колхоз председателлэрэ эбиэт дьонноро эми улахан киһи курдук сыһаннаһаннар бу эн буоланы кэмнэһэр кыахтааххын дуо диэбиттэрин чахчы даҕаны балтаһаастаах оҕо оннооҕор төгүл диэни билэр оннооҕор ааҕар эбит ол курдук оскуолаҕа кини оскуолаҕа киирээтин кытта бастакы кылааска буолбакка иккис кылааска эһиилигэр төттөрү түргэн маатык үһүс кылааска таһаарбыттара эмиэ көстөр. Ити курдук кини туох даҕаны бу кыракый өндөрүүскэ бу ийэ дойдубут туһугар бу миэхэ бойобуой хорудаҕа биэрдилэр диэн онтун олох Кырдьык даҕаны бу хорудаҕы чахчы олох чиэстээхтик толорор, ону туоһулаан бу Тёрдон сэрии бүппүтүн кэннэ киниэхэ Ыстаалын мэдээлин бэлэх наҕараадалыыллар. Ону кырачаан кыра саастаах киһи ону ол мэдээли улаханнык бile кини хуоҕар өссө туттарбыттар. Дьэ бу кэпсээн сэһэн түмүгэр ол мэдээлгэ тиийэн кэлэр. Ол курдук бу мэдээлин ол оҕо сылдьан кини айаҕа ымынах буолбутугар ийэтиттэн ол Сталин төбөлөөх мэдээлгин миэхэ улассыы ийээ диэбитин эйиэхэ эмиэ биэрбиттэрэ дии диэбитин кини хайдар кулгааҕын нөҥүө истэн хаалар. Ол гынан баран химмир төбөтүн чэпчэкитигэр туох эрэ тиийэн хаалан хаалар. Онтон Бу үйэ аҥаарын кэнниттэн кини олох оҕо сааһын доҕоро тиийэн кэлэн баран Сталин мэдээллэҕин көрөн баран хайыы миэхэ биэрбэтэхтэрэ эйиэхэ биэрбиттэрэ дуо диэн диэбитигэр ол доҕоро ээ эн эйиэхэ эмиэ биэрбиттэрэ диэн дьэ кэпсиир. Ол курдук буоллаҕына ол мэдээл историята кини кэргэнэ бу Андрей Степанович кэргэнэ буоллаҕына этэр эн ханна ол мэдээли ылан айаххар уктубуккунуй ол балаҕан баар буоллаҕына эн ол ханна эрэ өһүө быыһыгар химпитиҥ буолуо дьэ ону билиэххэ диэннэр бу ыраах Бүлүүчээҥҥэ Мэйиккэ звоннааннар ол балаҕан хата алдьамматах олох бэйэтинэн турарын истэннэр сүрдээҕин үөрэннэр ол хайын дьэ ол мэйиккэ тиэннэр ханна ыһыппыттарын дьэ били олох милиция үлэһиттэрин курдук манан ыһыппытыҥ манан ыһыппытыҥ диэн олох көстүбэт сирдэн ол мэтээл булан ылаллар. Уонна бу сэһэн сүрдээх эмиэ киһиэхэ толкуйдатардык түмүктэнэр. Ол мэдээл чахчы миэнэ буоларын туоһулуурун ол докумены мин булуохпун баҕарабын. Онно миэхэ билиҥҥи кэм дьоно-сэргэтэ көмөлөһүҥ диэбит курдук бу ахтыы сэһэни сүрдээх долгутуулаахтык түмүктэнэрэ көстөр. Бу Андрей Степанович ити курдук үөрэҕи бүтэрэн, кини дьоно-сэргэтэ наһаа били кырдьаҕас буоланнар кинини үөрэттэрэр кыахтара суох буолан, кини Хунтаарга киирэн бэйэтэ үлэлээн хаччы мунньунан ыраах Башкирияҕа Уфа куоракка полиграфия училищетыгар үөрэнэр. Ол үөрэнэ сыртаҕына кинини армияҕа ыҥыраллар. Кини дьолугар бу армияҕа Уфа куоратын КГБ полковнига военачальниктаах киһи бу ыраах Саха сириттэн өссө бэйэтэ үлэлээн хамнастынан кэлбит эдэркээн уолу армияттан армияҕа сылдьан кэтэхтэн үөрэннэттэрэн бу училищены бүтэрэр. Ара бу училищены иккүһүс эдэр киһи бүтэрбититтэн Сүүрбэ киһи бу кыһыл дипломунан бүтэрэр, олор истэригэр бу Өндөрөй Ыстапаанабыс. Дьэ онно кинилэри туспа бу преподавателлэр сүрдээх үчүгэйдик чиэстээн бу бүтэрбиттэрин эҕэрдэлииллэр. Онно сэһэҥҥэ бу Өндөрөй Ыстапаанабыс чахчы да мин бу курдук үчүгэй киһибин дуо диэн сөхпүтүм бэйэбиттэн диэбитэ эмиэ сэһэҥҥэ суруллубута. Хайдах эрэ чахчы били эдэркээн баҕайы саха уола кинини бу уба башкир нууча преподавателлэрэ бу хайгыы олороллоро көстөн кэлэр. Дьэ ол курдук кини сүрдээх үчүгэйдик үөрэҕин түмүктээн Дьокуускай куоракка типографияҕа үлэлии сырыттаҕына бу Элгээйи хопхуоска үлэлии сылдьыбыт Павлов Василий Павлович көрсө түһэр уонна бу эн бу Сунтаар сириттэн мин өссө биир дойдулааҕа эбиппин. Бу Элгээйи хопхуоска Элгээйи хопхуос үлэһиттэрин кыайыытын уонна дьэ олохторун кэпсиир, ипсиир хаһыат тэрийээри гынабыт. Онно дьэ бу үөрэхтээх киһи кэлэн манна үлэлээ диэбитигэр дьэ Элгээйи хопхуоска кэлэн хаһыат таһааран үлэлиир. Онтон биир сыл буолан баран бу Василий Гаври Павловы буоллаҕына үрдүк органнарга үлэлии ыыппыттарын кэннэ хаһыат эмиэ хабыллар. Ол кэмҥэ Андрей Степанович эмиэ толкуйга түһэр уонна кини чахчы даҕаны бэйэтэ айылҕа оҕото, кини хааныгар, этигэр бу чахчы айылҕаҕа төрөөбүт үөскээбит буолан мин ойуур лесничество үөрэҕэр киирэмин диэн онно үөрэнэн бу Элгээйибитигэр 36 сыл бу ойуур хаһаайыстыбатын туйгуна бочуоттаах ветерана буолуор дылы бу биһиги Элгээбитигэр үлэлээн-хамсаан кэллэ уонна Чахчы даҕаны кини ити үлэтин үрдүктүк сыаналаан улуус ытык киһитэ уонна үлэ тыыл ветерана, тыа хаһаайыстыбатын ветерана буолан күн бүгүн биһиэхэ бу кинигэбит геройа, кинигэбит ааптара биһиги ортобутугар кэлэн олороругар ытыс тыаһын аныаххайыҥ доҕоттор. Ити курдук ааҕааччыларбыт бу сэһэн ахтыыны ылан ааҕыҥ, чахчы даҕаны бу Ийэ уол аҕа, ийэ уол сыһыаннара бу манна сүрдээх арылхайдык уонна эмиэ хас биирдиибитигэр холобур буолар бу ис хоһоонноох. Онон бу Андрей Степановиһы бу оскуолаҕа кылаастар аайы ыҥыран бу чахчы даҕаны Ыарахан сэрии кэмигэр кып-кырачаан оҕо бу аччыктааһыны, хоргуйууну барытын тулуйан, ол хаҕана хоргуйууттан бастакы өрүһүммүт киһи бу Өндөрүскэ уолчаан буолар. Дьэ ону бу нууча биэксэрдэрэ сүрдээҕин харах уулаах бу хоргуйууттан быыһаммыт оҕону чиэстээн, бочуоттаан ыыппыттара эмиэ бу сэһэҥҥэ кэпсэнэр. Дьэ ити курдук сүрдээх баай историялаах, сэһэннээх, Чахчы легенда киһи биһиги аттыбытыгар олороруттан биһиги сөҕөбүт, махтайабыт уонна бу кинигэлэр тахсыбыттара сүрдээх биһиэхэ махталлаах. Бу курдук кинигэлэртэн биһиги бэйэбит чугас дьоннорбутун атын үтүө өрүттэрин өссө төгүл арыйарбытыттан биһиги дьоллоохпут. Онон бу кинигэлэр хайаан даҕаны ааҕааччыларын булуохтара, бу кинигэлэр хаттаан ааҕыллыахтара, ол аата бу кинигэлэр биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар үйэлээх бэлэх буолуохтара. Онон авторга уонна бу кинигэ геройугар өссө төгүл Мария Михайловнаҕа, Андрей Степановичка дохсун ытыстыһын аныаххайыҥ. Дьэ, бу Андрей Степановичка эмиэ бу кинигэтин сүрэхтэниитинэн сүрдээх элбэх истиҥ эҕэрдэлэр кэллилэр, дьэ ону тутуоххайыҥ. Сэрии кэминээҕи оҕо Андрей Степанович Попов сааһыран олорон ааспыты, санаабытын, ахтыбытын, тостубатах үнүгэстэр кинигэ хайдах суруллан таххыбытын кэпсииригэр улахан кыыһыгар Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна, Российскай Федерация үөрэҕиритин бочуоттаах үлэһитэ Фаина Михайловна Егороваҕа тылы биэрэбит. Ол кэнниттэн дьэ сиэннэрэ, оҕолоро дойду дэбэр сүрэҕиттэн Дьокуускай куораттан эҕэрдэлэрэ кэллилэр, ону истиэхпит. Баһаалыста Фаина Михайловна. Үтүө күнүнэн бастатан туран манна баар ыалдьыттары бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Ону таһынан мин ааспыт учуутал күнүнэн эҕэрдэлиэм этэ. Манна баар ветеран учууталлары эҕэрдэлиибин уонна миигин үөрэппит учууталларым манна олороллор Николай Макарович уонна Степан Афанасьевич. Кинилэр көмөлөрүнэн оттон мин кинилэр иитиилэринэн, үөрэтиилэринэн бэйэм эмиэ учууталлаабытым түөрт сылга чугаһаан эрэр. Онон кинилэргэ улахан махталбын тириэрдэбин уонна эҕэрдэлиибин. Онтон дьэ аҕабыт, эһээбит Андрей Степанович кинигэтин туһунан хайдах суруллубутун туһунан кылгастык кэпсиэм этэ. Кини бу ахтыы сэһэни суруйуон баҕарбыта ырааппыта. Уонна оттон кини бэйэтэ өр суруйбат, ручканы туппат уонна өр кинигэни көрбөт, суругу көрбөт буолан биһигини суруйуҥ, кэпсээн биэрэбин суруйуҥ диирэ, ону биһиги буоллаҕына наар оттон өрүү холото суох дьон чэ кыайан хатаан суруйбакка сылдьыбыппыт. Онтон наар уонна просто этэрдии ханыытыр этибит. Эти ыраатта инни диэбитэ. Уонча сылаата да даже диэхпитин сөп. Онтон наар постоянно этэр буолбута суруйуом этэ диэн, суруйуҥ диэн, ону Ол иһин буоллаҕына сиэннэригэр аудиайын уһултарамыт туохтата хатааппыт, эмиэ хоруттара хатааппыт да чахайдаара кыайан кыаллыбатаҕа. Онтон дьэ былырыын кыһын лесхозка үлэлиир коллегатыгар Агния Егоровна Терентьеваҕа Терентьеваны көрдөспүтэ суруйан биэр баһаалыста диэн ону баллаана биһиги үөрүүбүтүгэр Агния Егоровна улгуннук ылсан, олохтоохтук ылсан дьэ суруйан үлэлэһэн киирэн барбыта. Уонна дьэ сурукка тиһэн кини кинини аудиоҕа хаҥардан ол кэнниттэн компьютерга бэчээттээн, таҥан, хос-хос редакциялаан бу кинигэ черновой вариана оннук суруллубута. Онон бу кинигэ күн сирин көрөрүгэр бастакы олугу уурбут Агния Егоровнаҕа биһиги оҕолоро, сиэннэрэ улахан махталбытын этэбит. Онтон иккис улахан оруолу ылбыт киһиннэн буолар. Аҕабыт эһэбит хаан уруу аймаҕа Дьокуускай куорат олохтооҕо Иван Михайлович Попов буолар. Кини элбэх сэһэн уонна ыстатыйалар, кинигэлэр ааптардара бэйэтэ уруккаттан суруйар киһи. Элбэх кинигэни ити бэчээттэтэн иһин норуокка биллэр суруйааччы быһыытынан биллэр. Уонна кини Уһук Уйбаан диэн псевдонимнаах. Ол аатынан чэ кини биллэр. Кини дьэ ол иһин бэйэтэ наардаан, таҥаан, редакциялаан бу кинигэни бэчээттэтэн таһаарда. Отон дьэ Иван Михайлович баҕа диэн кини Кыайыы 77 сылыгар туохтан баҕарбыта, таһааттаран бэлэмнэтэн таһааттарын баҕарбыта, но типография уочаракка сыппыта, инньэ гынан бэс ыйыгар эрэ 100 экземплярынан тахсыбыта. Иван Михайлович инньэ гынан биһиги киниэхэ эмиэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Бу маннык дьоһун кинигэни ситэрэн-хоторон бэчээттэтэн таһаарбытыгар уонна кини соавтор быһыытынан киирбитэ. Онон бу икки киһи бу кинигэ тахсарыгар улахан оруоллаахтар. Онтон биһиги бу кинигэттэн эһэбит, аҕабыт хайдах курдук сэрии кэмигэр кыайыы буоларын туһугар тыылга улахан дьону кытта үлэлээбитин, оҕо оонньооботох оҕо сааһын сааһы ыараханнык ааспытын бу кинигэттэн сиһилии билистибит, аахтыбыт уонна Оттон наһаа ыарахан эһээбит оҕо ааспыт диэммит өйдөөтүбүт. Уонна манна боллаана бу кинигэҕэ оттон аахпыт дьоннор бары бэлиэтииллэринэн кини аҕатын аһара иһирэхтик ахтар. Кини аҕата үөрэтэрин, хайдах курдук үөрэтэрин, такайарын сиһилии кэпсиир. Манна боллаҕына аҕа оруола ырылыччы көстөн тахсар. Онон отон дьэ итинник кылгастык этэн туран биһиги эһээбит бу кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн көрбүтүгэр биһиэхэ махта биһиэхэ бэлэх ууммутунан улахан махталбытын тириэрдэбит уонна эҕэрдэлиибит. Уонна кини өссө даҕаны уһуннук олорон, доруобайдык сылдьан, биһигини үөрдэ-көтүтэ сырыттын диэн алгыыбыт. Махтал. Билигин бар экраҥҥа болҕойобут, ол курдук Дьокуускай куораттан Саха Республикатын ойуурун хаһаайыстыбатын ветеран үлэһитэ, Российскай Федерация ойуурун хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ Агния Егоровна Терентьева бу эҕэрдэтин ыытта, баһаалыста дьэ экраҥҥа болҕойобут. Түөкүнэн Күндэлгэ нэһилиэгин олохтоохторо мин бүгүн Попов Андрей Степанович туһунан кэпсиэх буоллаарыбын. Андрей Степановиһы мин оҕурдахпыттан билэр киһим. Лесхозсута биһидьиэбит таһыр баара олүһүн куруук көрө истэ били сылдьар киһим. Онтон үрэххин бүтэрэн бараммын Андрей Степанович туоҕар пенсиятыгар тахсарыгар киноннугар үлэлии киирбитим. Бу кэмнэргэ Андрей Степанович эмиэ биир лесхозка кыратык үлэлээбитэ, онон биһиэхэ эдэр үлэһиттэргэ элбэхтик кэпсээн уонна бэйэтин уопутуттан бэрсэн усын үлэбитигэр элбэх көмөлөспүтэ. Онон биһиги киниэхэ улахан махталлаахпыт диэн этиэхпин баарыбын. Онон Андрей Степанович төһө даҕаны бу лесхозтан уурайан олордор куруук кэлэ бара сылдьар, куруук санаатын үлэстэр, лесхозка куруук биһиэхэ кэлэн кэпсэтэр игин. Онно буолана кэлин буолана бу Василий Демьяновичка оттон кинигэ хоруйуккун баҕарабын диэн эппититэн Василий Демьянович итимиэхэ эппитин төһө билэһэн бараммыт биһи буоллана көмөлөһүөххэ наада диэн кэпсэппиппит, үбүлэспиппит. Онтон ыла оттон Андрей Степанович бу январь ыйтан чаһаҕалаабыппыт. Ону күнээйи кэлэн буолана, күнөрүүрүү кэлэн буолана манна кэпсээччи. Ону диктофоҥҥа устан ылан баран, компьютерга маннык таҥаан сахалыы маннык шрифт туоҕунан алфавитка киллэрэн бартан ону оҥорон испиппит. Онтон ол курдук үлэлээн бу январь бүтэһигэр дылы бүтэ бүппүт. Онтон биһи бутун хас биирдии маннык кэпсээбитин хуруйдаҕаайытым бэйэм тыламмыт ааҕааччыбыт эҥин уонна киниэхэ буолана бишеттэн биэрэн иһэбин аны кини бэйэтэ эбии киллэрэр манна манна холорбу сыыһа аат барбыт маны эбии киллэриэххэ өссө маны эбиэмин диэн бэйэтэ ону этэн иһэр ону ол ону эбии киллэрэн эмиэ оҕусчу үлэлээбиппит Онно манна биһи бэйэбит наһаа өһөхпүппүт Вандер Испанович бу кэпсиир ахтыыта сүрдээх интэриэһинэй. Бу алта сэттэ саастаах оҕо оҕо саас син билбэккэ сэрии ыар кэмнэригэр маннык үлэлээн хамнаан колхоһугар көмөлөһөн дьонугар көмөлөһөн маннык сылдьыбыта сүрдээх туох диэххэ дьүһүрдээх дьыала усанан манна бу кини бу кинигэ буолланна бэйэтин саастыылаахтарын оҕолорун аймахтарын аҕатын ийэтин туһунан уонна колхозка бииргэ үлэлээбит дьоннорун кинилэр үлэлэрин хамнастарын туһунан наһаа үчүгэйдик манна кэпсиир онон буолана бу кинигэ олус маннык интэриэһинэй уонна буоллаҕына маннык кэлэр көлүөнэҕэ бу маннык олорон ааспыттара биһиги дьоннорбут маннык ыарахан кэми билбиттэрэ диэн бу кэлэр көлүөнэ бу маны билэрэ олус наадалаах дии саныыбын. Уонна Андрей Степанович оттон хас биирдии түгэни өйдүүр уонна наһаа үчүгэй памяттаах эбит Уонна усунан маннык күүстээх баай киһи буолан то маннык барын өйдөөн ханаан маннык ыараханнары туораан тумбаччааҥҥы итинник тиийэн кэлбитэ буолуо дии саныыбын. Онон бу кинигэ буоллаҕына ити тустубатах үнүгэстэр диэн аата наһаа табыллыбыт эбит диэн саныыбын. Бу сэрии кэмигэр үлэлээбит оҕолор анаан оҕолор кинилэр олохторун, үлэлэрин, олохторун-дьаһахтарын туһунан бу ахтыы ити аакка кинигэ аатыгар уруомна сөп түбэһэр курдук. Так, оннотон бу кинигэни бу таһаарбыт бу авторга оттон эмиэ наһаа үчүгдүк таҥан эмиэ маннык туохтаабытыгар таһаарбытыгар эмиэ холобур олус сөпкө ааттаан эбии киллэртээн үчүгэй баайдык суруйбутугар эмиэ оттон махтал диэхпин баарабын То уонна бу инникитин бу Андрей Степановичка бу Элгээйи олохтоохторугар олоххо дьолу-соргуну уонна оттон тумуу тумнубатын, ыарыы ыалласпатын уонна бу эһиги олоххут күүстээх санааҕыт биһиэхэ куруук холобур буолар уонна биһиги холобур кинилэр убаастыыбыт уонна туох баар бары үчүгэйи баҕарабыт. Агния Егоровнаҕа дьэ улахан махтал, кырдьык улахан үлэни оҥорон бу кинигэ күн сирин көрдө. Салгыы Андрей Степанович дьэ Дьокуускай куораттан, Москваттан сиэннэриҥ эҕэрдэлэрин бу күөх улахан экрантан истиэҕиҥ. Москва куораттан улахан сиэнэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин ветеринария департаменын финансово-юридическай отделын салайааччыта Евгений Валентинович Егоров, Дьокуускай куораттан Север менеджер информацияны харыстыыр киин үлэһитэ, сиэнэ, сиэн кыыһа Валентина Слюгрова истиҥ тыллаах эҕэрдэлэрин тутабыт. Баһаалыста экраҥҥа болҕойобут. Саныыр эһээбин, үлэ тыыл бэтэрээнин, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕун Андрей Степановы эйигин оҕо сааһыҥ туһунан кинигэ суруйан таһаарбыккынан итиитик-истиҥник Москва куораттан эҕэрдэбин тириэрдэбин. Баҕарабын уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны, сиэннэргин куруутун маннык үөрдэ-көтүтэ сылдьыт диэн баҕа санаабын этэбин. Күндү эһээбитин Андрей Степановиһы Биһиги оҕо эрдэхпитинэ эһээбит наар бэйэтин олоҕун, оҕо сааһын туһунан сүрдээх интэриэһинэйдик кэпсээччи. Ол ахтыылара билигин кинигэҕэ тиһиллэн тахсыбыттарыттан биһиги олус үөрдүбүт. Бу кинигэ биһиги эһээбит элбэх сылларга бүөбэйдээн илдьэ сылдьыбыт баҕа санаата буолар. Онон бу кинигэ күн сирин көрөрүгэр күүс-көмө буолбут, элбэх сыралаах үлэни оҥорбут дьоҥҥо биһиги Андрей Степанович сиэннэрэ, хос сиэннэрэ дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Салгыы сиэннэрэ Ксюша, Света, Андрей Егоровтар эҕэрдэлэрэ. Күндү тапталлаах эһээбин, кинигэн тахсар бэлиэ күнү диирдик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьолу, соргуну уонна уһун дьоллоох олоҕу. Күндү эһээбин, кинигэн тахсар сыллааҕы сиэн Кинигэ антаарбыккынан ити истиҥэҕэр да кытаана доруобуйаны, дьолу-соргуну, куру-күөрэ көтөҕөрүт. Дьэҥин бу он иһик олус балыгыдьабы, өрус олус ба этэҥҥэ. Сотору хараабылларынан барыахтаахпыт, экзамен туттараадьабыт. Ону кытары ыллаан олу. Аҕарда. Салгыы Дьокуускай куораттан бастакы хос сиэнэ, Республиканскай лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ, лицей парламенын спикера Владислав Егоров эҕэрдэтин истэбит. Күндү эһээ Андрей, аан маҥнай баҕа санаан туолбутунан, ахтыыларыҥ кинигэ буолан тахсыбыттарынан итии-истиҥ эҕэрдэни тут! Мин санаабар, киһи биир улахан сыала остуоруйаҕа уонна кэлэр көлүөнэлэргэ сананыллан хааларыгар. Ол иһин эһээм туох баар санаалара суругунан хаалбыттарыттан олус даҕаны үөрэбин. Түгэнин туттан баҕар эмэтэ өр да көрбөтөх эһээбэр кып-кытаанах доруобуйаны уонна дьолу-соргуну. Сунтаартан сиэн балтылара Виктория Прокопьевна Иванова, Анна Ивановна Семенова. Үтүө күнүнэн. Мин Иванова Виктория Прокопьевна диэммин. Андрей Степанович бииргэ төрөөбүт убайа Павел Степанович сиэнэ буолабын. Сунтаарга олоробун, үлэлии сылдьабын. Бу таайым Убаастыыр, ытыктыыр таайбын бүгүҥҥү бу «Тостубат үнүгэстэр» диэн кинигэтин презентациятынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу таайым барахсан алта сааһыттан сэрии ыар кэмигэр сэрии оҕолоро хайдах курдук улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлээбиттэрин, хамсаабыттарын туһунан суруйбут, аһара таттарыылаахтык Просто долгуйа уонна уйадыйа аахтым бу кинигэни. Таайым барахсан бу 87 сааһыгар бу маннык кинигэни таһаарбыта аһара үөрүүлээх уонна долгутуулаах. Манна көмөлөспүт Иван Михайловичка эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Бу кинигэ холобур биһиги ыччаттарбытыгар, кэлэр көлүөнэҕэ отой холобур буолар уонна хайдах ырылыччы хайдах сэрии кэмин оҕолоро хайдах курдук ыарахан кэми ааспыттарын туһунан куруллубутун аһарата отой маннык үчүгэй баайтар аһаҕа үчүгэй баайтар куруллубут уопсайынан ону ол иһин буоллаҕына дьэ биһиэхэ хаамай сыанна сыаналаах отой күндү бэлэҕи оҥорбутугар таайбар Андрей Степановичка махтанабын уонна улахан улаханнык сүгүрүйэбин эйиэхэ таайым барахсаҥҥа Мин Семенова Анна Ивановна диэн Андрей Степанович улахан убайын Уйбаан кыыһабын, эмиэ Сунтаарга олоробун, үлэлиибин. Таайым барахсан эмиэ ото биһиэхэ киирдэҕинэ урутаҕым баарын саҕана постоянно били кэпсэтэллэр үчүгэй баҕайы кэпсээччи олох кинигэ бу ол кинигэ уһуруллубута кини хайдах кэпсиирин курдук уонна оннук киһи умсугуйан туран бирээмэ били таттаран туран ааҕар кинигэтэ таххыбытынан эҕэрдэлиибин таайбын бу уонна хаан уруу убайбыт Уһук Уйбаан таайым санааларын туоҕун бэлиэтээһиннэрин барытын сааһылаан үчүгэй баа дьоҕус кинигэ таһаарбытыгар эмиэ махтанабыт. Махтанабыт. Мин ити кинигэни ааҕаммын баллаҕына холобур ити Өндүрүйү урут били үлэһит эрэ киһи курдук көрөр буоллахпына билигин олох тулуурдаах, дьулуурдаах, мындыр өйдөөх, хах оҕо Мин аатым Святослав Александрович Попов, идэбинэн экономиспын. 1976 сыллаахха ыам ыйын 15 күнүгэр Сунтаар сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтүм. Ийэм Попова Нина Степановна 1904 сыллаах төрүөх, ветеран здравоохранения Сунтарского улуса. Андрей Степанович ийэм бииргэ төрөөбүт убайа буолар, мин таайым. Ийэбинээн Дьокуускай куорат олохтоохторо буолбут номнуо сүүрбэттэн тахса сыл ааста. Кэргэним Уус Алдантан төрүттээх үс оҕолоохпут. Аймахтарым үлэлэрин ааҕан сүрдээҕин астынным. Ийэбинээн иккиэн аахтыбыт. Уопсайынан, кыра эрдэхпиттэн кинигэлэри сөбүлээн ааҕар буоламмын, уус-уран айымньылары биһириибин. Бу айымньыны аахтахпына, хараҕым иннинэ дьонум олорбут олохторо хартыына курдук көстөн ааһар. Урут эбэбиттэн, ийэбиттэн, таайбыттан истибэтэх элбэх ааспыт олохторуттан түгэннэри биллим. Кинигэтин аата да сүрдээх үчүгэйдик толкуйдаммыт. Түгэнинэн туһанан таайбар тириэрдиэм этэ дириҥ махталбын. Өбүгэлэрбититтэн кэлбит үлэҕэ баар ньымалары үөрэтэн, тэҥҥэ оттоон, сир астаан, бултаан кэлбиппитигэр ол үлэҕэ ылбыт опытым кэлин сүрдээҕин миэхэ тирэх буолбута. Баҕарыам этэ таайбар доруобуйаны, уһун чэбдик олоҕу, инникигэр даҕаны тостубат санааны. Махтал. Күндү биһиги аҕабыт, эһэбит Попов Андрей Степанович бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүнэн биһиги үөрэн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу олоххо олорбут олоҥ билиэтинэн бу кинигэҥ буолар. Онон бу кинигэни таһаарбыккыттан биһиги үөрэбит уонна сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ааҕан билсэ-көрсө төһө да ыраах сылдьыбыттарын иһин билэн-көрөн сылдьыахтара диэммит эрэнэбит. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит бу кинигэ тахсыбытынан. Күндэһээбитин бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн кинигэҥ сүрэхтэниитин бэлиэтии олороргутунан титигистиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Уонна маннык кинигэ таһаарбытын наһаа үчүгэй, биһиги олус үөрдүбүт уонна киэн туттабыт. Кинигэм тахсыбытынан эҕэрдэлиибит уонна куруук сүбэ-ама буола сылдьыттан Баҕа санаабытын тиэрдэбит. Дьэрэ уонна бу сиэниҥ Лили эйиэхэ музыкальнай эҕэрдэтин ыллаан иһитиннэриэн баҕарар дьэрэ. Happy birthday, Happy Happy birthday, Happy Happy birthday, Happy Happy birthday, Happy Халланым хауна та-та-да-бия табаха-майана ха-ха-ха-ди-ди халланым хауна та-та-да-быйам табаха айана кы-кы кылбаха кылаха көмүө ха-ха-ха-тиги халланым Хауна. Скри, скри, дим, белый снег под тобой. То, то, мой олень, лес иду дорогой. Өссө төгүл Эҕэрдэ! Бары эҕэрдэлээбит сиэннэригэр, оҕолоругар улахан махталбытын тиэрдэбит уонна дьэ күндү бар дьоммут тыыл үлэ тыыл үлэ ойуур хаһаайыстыбатын ветеранын Сунтаар улууһун ытык киһитин Андрей Степанович Попову эһиги дохсун ытыскыт тыаһынан сыанаҕа көрсүөҕүҥ. Күндү Элгээйи олохтоохторо дорооболоруҥ. Мин Элгээйигэ 1937 биэни тылга ыһылга Элгээйи Элгээйигэ сопхуос тэриллэр диэбиттэр обкомтан. Онно ыҥырыллан кэлбитим. Онон 35 тылтан манна дьэ килиэптээх ыдьабын туостаах туойдаах алаас туоҕар сиригэр уотугар дьэ онтон ол ото кэпсэтиэбин уохту Кэпсибиннэ. Онно чэ алта нэһилиэк холбооннор уонча холбоһу холбооннор холкуос оҥорбут оҥорбут ким Журбулов Семен Максимович диэн. Ону обкомҥа эппиттэрэ хаһаайыстыбаны улаханы билэр киһи. Онон дьэ баран үлэлээн көмөлөс диэбиттэрэ. Бу тоҕо ини миигин эрэ туохтаабыттарай диэ. Бу Хунтарга сэттэ кылааһы бүтэрэн бараммын үөрэххэ барар санааламмытым. Бу оччотооҕуга холкуос көлөлүүр хеттуон аҕыстаах оҕонньордоох эмээхсин миигин үөрэттэрэр кыахтара суох олуо дьэ эрдэ ылла оннубун була туруһубун диэммин Хунтаарга кэлэр куруустарга көмөлөһөн иҥиннээн чэ урукку һэрикэнинэ хаччыннан чэ аҕыс мөһөөк аҕыс мөһөөк диэнэрдэ оччотооҕу бу 800-тэн тахха хаччыны муспутум онон туонаммын Дьокуускайга эттэни марамын үөрэххэ киирбитим. О Алдаҥҥа геолог буоларга тустасыбытым ото үөрэхпэр биир эрэ үстээх этим уоннаҕыта барыта түөртэ биэс тоҕо бүүһү ылбыккытый диэ конституцияны диэн таах истииппин да кэпсии турдахпына сөп буолар ини диэбит бу боппок конституцияны суолтаны биэрбэккэ туохтабыттар өссө иккини туруора хабаара ити очотооҕуга Илья Ильич Яковлев Ньукулай Макаров билэрим буолуо уонна дириэктэрбит уонна миигин өрө тутааччы Уйбаан Макарович Яковлев киһи киһитэ билэҕин да билэр буол Ньукулай Макарович билэр буол ити фронтовиктар дьэ олор убай аҕа курдук туохтааннар мин кыанар от ити холуоска үлэлээбиппинэн кыанар оҕо этим онно чэ перекладина биһэннэ тардынар этим уонна уонна дьэ ити ким чэ онтон ол Уйбаан Макарович миигин туохтаан иҥиннээн Мония чаһыытын ылбытым или Муонньа чаһыга күрэхтэһиннэрэр этэ баатта. Кириэстээхтэр, алмааһы көрдөөччүлэр, ньуучу уолаттара абаккатын диэ бачыыкалаах ханьыһардаахтар. Миэнэ буоллаҕына этэрбэ этэрбэс уонна тиирбэхэ. Онтум быһа ыстанаммын ол үрдүнэн муонньа чаһын ылан турбут. Онтубун чаһытыба хайда барыаххыный диэн Ичэ оҕо буолар диэти хармамы уктайдаммын ол үөрэххэ баран иһэммин Иркутскайга түннүккэ уурам утуйаҥабытым аҕааса турбутум үрүксээгим даҕаны ол чаһыым даҕаны мэлигир вот Иркутскайдан айдахха туох тимир уол станцията буоллаҕа. Билигин эҕэрдэлээччилэр элбэхтэр Андрей Степанович. Эҕэрдэлиир дьон Чэ, омон чэ. Кылгатабын. Тоҕо тостубатах үнүгэстэр диэн диэбиппитий? Мин 1939 сыллаах истиибэ дьон кэлэ сылдьыбыта да эдэрдэр билбэккит буолла. Ол онно үс үс сыттыкка тутар этэ оҕонньор аҕам көрөр истэр этэ. Ону буоллаҕына улахан оччотооҕу улахан аҕа ууһугар ойун эмчиттээх этилэр. Ол оҕонньор кэлэн эмтээбитэ бу сылдьабын. Онтон буоллаҕына ити киниэхэ суруйдум туохха бараанньы мораанньы сылдьан дьэҥкэрэн барамньы тимир барамньы үрдүгэр кинигэбэ суруйдум онно Онно өлүөхпүт буоллаҕына хатыһынан көстөөх сиргэ 8-9 биэрэстэлээх сиргэ ыарҕа оҕус сыарҕата тиэйэн киллэрэн эмтиппитэ. Оччотооҕу туох аанньа эмчиттэр бааллар үһү ити онтон тыынна хаалбытым. Уонна уонна онну итинник курдук түбэһитэлээбитим. Улун тостубатах үнүгэс диэн били ол тыылга үлэлээбит оҕолорбуттан, аймахтарбыттан билигин уос соҕотохпун. Уоннаҕалар бары төннүбэт сирдэрэ барбыттара диибин. Дьэрэ, Халгыан Андрей Степанович бу кинигэтин ылаҥҥы чахчааҕаарыҥ. Туох дьоннорго этэбин, кинигэни ылан ааҕаарыҥ диэтим. Туох даҕаны наһаа үчүгэй сэһэн кинигэ. Олох таттарыылаах баа кинигэ. Ылан ааҕаарыҥ. Билигин Андрей Степанович эһигин эҕэрдэлии кэллилэр. Нэһилиэк олохтоох дьаһалтата. Лесничество. Улаханнык ытыктыыр Андрей Степанович бу тус бэйэм дьиэ кэргэммит олус аһара улаханнык ханыыр, ытыктыыр. Чахчы бу хаха саарына диэн ааттыахха сөптөөх. Олус культурнай, дьиҥнээх интеллигент уонна тон биллэн турар аас-туор олоҕу ааһан тостон охтон биэрбэккэ баччаһааскар дылы этэҥҥэ олорон өссө бу кэлэр көлүөнэлэргэ бэйэҥ ыччаттаргар улахан мантан ордук сүдү эн бэлэҕиҥ суох буолуо бу бэйэҥ олоҕуҥ туһунан кинилэргэ кэс тылгын эппит кинигэҥ таххыбыт улахан улуу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит Халгыы даҕаны оттон оҕолоруҥ, сиэннэриҥ бары эн ааккын ааттата туруохтара диэн эрэнэбит. Бары олус үөрэхтээх, дьоһуннаах дьоннор буолан таҕыстылар. Халгыы даҕаны эн сыдьааннарыҥ бу хахалар ааттарын ааттата туруохтара диэн олус сөпкө токкуйданан, бу улахан улуу көмөлөһөөччүлэрдээх, үчүгэй коллективтаах буолаҥҥын, өйөбүллээх буолаҥҥын бу сүрдээх үчүгэй кинигэҥ таххыбыт үөрүүлээх, дьоллоох күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт. Бастатан туран манна кэлбит ыалдьыттары бу аҕам аастаах дьоннор дьоннор күннэринэн итиистиҥ эҕэрдэ. Ону бу Андрей Степанович бу кинигэтэ таххабытынан ититик истиҥ эҕэрдэлиибин. Бу Хунтаар лесничествотын коллектива эҕэрдэ уругун ааҕан иһитиннэрим. Сунтаар лесничествотын коллектива профкома ойуур хаһаайыстыбатыгар өр сылларга бэриниилээхтик, сүө суобастаахтык үлэлээбит ветераммыт Попов Андрей Степановы Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕун маҥнайгы кинигэҥ тостубатах үнүгэстэр сүрэхтэниитин ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн үтүө санааҥ, истиҥ иһирэх сыһыаныҥ, айылҕаттан бэриллибит муудараһыҥ, киэҥ холку майгыҥ, үлэҕэ сыһыаныҥ кэнчээри ыччаппытыгар үйэ-саас тухары холобур буолуоҕа, буола туруоҕа. Эйиэхэ ытык-мааны аҕаҕа, үтүө үлэһит, амарах санаалаах, сайдыылаах ыччаты иитэн, үүннэрэн таһаарбыккар биһиги махтанабыт, киэн туттабыт. Эйигин кытары куруутун амарах санаа аргыстастын, сылаас сыһыан доҕордостун, ыарыы ыалласпатын, оҕолоргут, сиэннэргит, чугас дьонноргут тапталларыгар, сылаас сыһыаннарыгар уйдаран уһуннук, дьоллоохтук, уйгу-быйаҥ олохтонуҥ диэн алгыспытын аныыбыт. Күндү киһибит дьоллоох доруобай буол, Сунтаар лесистотун коллектива. Ону кыра подарок. Уонна бу Андрей Степанович туһунан ахтар буоллаха, бу биир, биир алааска үөскээбит дьоммут. Кини төрөөбүт тирэмэйик, ол гынан манна таала бу мантан үс көстөөх иргэ бу өрүс уҥуор чугас италар утары баар иргэ онно бу оҕоһаа ол онно алтаһааттан үлэлээбитин ити кэпсээбит. Итинтин барытын өйдүү саныы дьэрэмин аара өктүм. Онно биһиэхэ кэлэн системаҕа Агния Егоровнаҕа диктофоҥҥа уһуллубута. Хараҕын химэн олорон барытын кэпсиир, барытын ханаан көрөн олорор. Оннук Уонна то итиннэ ахтыллар кинигэҕэ мин дьонум баллар, ол бииргэ үөскээбит уонна аҕа аастах дьоннор ону ахтыбыт. Онон махтал. Убастабыллаах Андрей Степанович, дьэ бүгүн эн биһигитини олус диэн сөхтөрдүҥ. Дьэ бүгүҥҥү киэһэ биһиги бу кинигэ таһаарбыт Мария Михайловна уонна Андрей Степанович бу кинигэлэрэ ис хоһоонун ааҕан биһиги ааҕан ааҕан кэпсээн иһитиннэрбиттэригэр өссө диэн долгуйдубут. Онон бүгүн биһиэхэ бу сааһырбыт дьоннор, кэлэн олорор дьоннор бары эмиэ хубу курдук кинигэ таһааттарарга санаалара үөскээбитэ буолуо дии саныыбын. Онон чахчы бу историяҕа хаалар, бу кинилэр сиэннэригэр, хос сиэннэригэр чахчы туоһу уонна кинилэри үөрэтэр кинигэ буоларын биһиги биллибит, иһиттибит. Онон эйиэхэ махтанан тураммын, мин бэйэм бу элбэх сыл эйигин кытта бииргэ үлэлээн, бу кырдьаҕас сэбиэтигэр үлэлээммин, эйигин эмиэ элбэхтик билэбин уонна ээр-сэмээр миэхэ кэлэҥҥин эмиэ бэйэҥ санааларгын этэргин куруук истэбин уонна оттон эн этиилэргэр кыттыһабын уонна оттон дьэ махтанан тураммын эн бу эйигин хайда эрэ Мин эн санааҕын таайбыт курдук, бу хас эрэ сыллаахха эйиэхэ чаһыы бэлэхтээбит буоллахтарынан, бүгүн мин эйиэхэ бу өйдөбүнньүк бэйэм ааппыттан, бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан бу чаһыы бэлэхтиибин. Чэ, махтал уонна чэ, үчүгэй баҕайытык бу Андрей Степанович кырдьык чахчы дьиҥнээх аҕа буолар бу кыргыттарын кыргыттарыгар куруук дьэ тайаҕынан хааман эргийэ сылдьан барыларыгар көмөлөһө сылдьар бу үтүө холобур буолар уонна уолугар бу барыларыгар истиҥ сыһыаннаах уонна туох баар күүһүнэн ис санаатыттан бары өттүнэн барытынан көмөлөһө сылдьарыттан биһиги үөрэбит уонна киэн туттабыт. Махтал буоллун, өссө даҕаны уһуннук олороҥҥун дьоҥҥор-сэргэҕэр дурда-хахха буола сырыт диэн алгыыбын. Кэлин кэтэрдиэхтэрин кварцевай ону бээлэрэ оҥорон биэриэхтэрэ. Чэ махтал. Аха. Күндү дьоммутун кинигэ геройдарыгар өссө төгүл махтаныаххайыҥ уонна кинигэ геройдарын Андрей Степановыһы, Мария Михайловнаны дьэ устуулга олордон бука бары бүгүҥҥү истиҥ иһирэх күн кэлэн бу истибит дьоммутун бука барыгытын сыанаҕа таһааран бука бары дьэ хаартыскаҕа түһүөххэйиҥ. Бука бары хаартыскаҕа түһэбит.